Ուրախ եմ ողջունելու ձեզ Հայաստանի Հանրապետության նախագահի նստավայրում։ Մեր երկու երկրների, մեր երկու ժողովուրդների հարաբերությունները ունեն պատմական մեծ անցյալ։ Մեր պատմության մեջ մենք միշտ միասին կողք կողքի ենք եղել եւ դժվարություններ ենք նաեւ միասին հաղթահարել, եւ այսօր արդեն, երբ որ կա անկախ Հայաստան, եւ այս նաեւ մեզ համար դժվարին ժամանակները, Կիպրոսի կառավարությունը, ժողովուրդը կանգնած է մեր կողքին։ Եվ մեր խնդիրն է, որ մենք շարունակենք այդ դարավոր մեր բարեկամական հարաբերությունները, ամրապնդենք, նոր մակարդակի հասցնենք, եւ նաեւ ձեր այցելությունը ես այս տրամաբանության մեջ եմ գնահատում եւ շնորհակալ եմ նաեւ այցելության համար։ Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Είναι μεγάλη τιμή που μας δέχεστε και χαίρομαι ιδιαίτερα. Չափազանց ուրախ եմ եւ մեծ հպարտություն եմ ապրում, որ որպես Ազգային Ժողովի նախագահ այսօր գտնվում եմ այստեղ։ Επιτροπής Εξωτερικών, τον κύριο Χάρη Γεωργιάδη.